Arestado ang tulong-tulak ng droga sa Zone 1 Barangay del Rosario, Naga City. Pasado alas 11 kasubanggi sa isinagibong high-impact operation kang pinagsararong pwersa kan Naga City Police Office, Milaor Municipal Police Station, asin gain sa Municipal Police Station. Binisto ang mga sospek na sinda Michael Roman Sacolo, 33 anyos, nagtatrabaho bilang welder sa Banuan, Canbula. Melvin Ocampo E. Martin, 38 anyos, driver residente kang Nicolas Bacoor, Cavite. Asin si Danilo Papa E. Calites, 58 anyos, caretaker asin residente kang Bacoor, Cavite. And posibleng nasa listahan ini duman sa sendang lugar, and ganyan para dahil sinda makaiwas duman, baka abistado na sinda duman, makaiwas sa dakop duman sa sendang lugar. Nag-try sinda kan sendang transaksyon sa luwas kan sendang probinsya, sa luwas kan region, and Okay. ganyan, dahil man rin nakaligtas sa pag-monitor kan sa tuyang mga operatiba. Nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek ang 70,000 pesos na ginamit na bypass money, duwang pakete ning pigtutubudang shabu, sarong medium size plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu, asin sarong dakulang plastic ning yelo na may laog man na pigtutubudang shabu na may gabat na 250 gramo o 1.7 milyones pesos o 1.7 million pesos. Habang dahil nagpupundo po o dahil nag-uuntok ang mga involved sa illegal drugs na ini, at sa pong operatiba, lalo pong hihigusan ang pagsusog, pag-monitor para pasimbagon sa indang illegal na activities, ining mga involved sa illegal drugs. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang mga nakumpiskar na mga droga, asin ang tulong suspetsyado na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal